serta dilunaskan cicilannya. Saya ulangi lagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, anjo pila' lompoa sa'rana pasti jai cicilanna. Insya Allah segera lunas, Bu. Amin. Punna ribayaraki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Sahibul bait yang kami hormati, bapak-bapak dan ibu-ibu, para tamu undangan yang saya muliakan, para tokoh agama, tokoh masyarakat, toko obat, toko bangunan, toko campurang, salah tappui. Bapak-bapak, ibu-ibu, mohon maaf jikalau saya tidak bisa sebutkan namata satu persatu beserta gelar dan jabatannya. Kalau saya sebutkan namata satu persatu beserta gelar dan jabatan, insya Allah sampai jam 12 malam tidak selesai ceramahnya. Di jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, marilah kita menyerahkan jiwa dan raga kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuhan yang menciptakan hidup dan mati sebagai ujian dan cobaan bagi manusia. Sengaja Allah Ta'ala ampa'jari kamateanga sebagai paccoba mange ri atanna. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sengaja Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan hidup dan mati, yaitu sebagai ujian dan cobaan bagi manusia, ahsanu amala, siapa yang terbaik amalnya. Salawat dan salam semoga tetap tercurahkan kepada baginda Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaih. Jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Tapi Pak, Bu, mohon maaf, malam ini malam ketujuh di, malam terakhir. Cocok mi, Bu? Tapi Bu, mohon maaf, malam ini tidak bisaka terlalu lama ceramah. Karena pertama, kalau lamaka ceramah, gampang jaji tau ta'dodo'. Orang mengantuk. Yang kedua, tidak terlalu lama jadi ceramah karena jauh rumahku kodong di Maruski. Perumahan Haji Banca, Jalan Nangka. Nanti banyak pi pohon nangka dilewati baru sampai ki di situ. Yang ketiga, tidak terlalu lama jadi ceramah karena mau nonton sinetron Ayangi Malaikat Tak Bersayap. Nakana ibu-ibu, "Ih, pantasan singkamma Ustaz ka Aliando, tapi tena singkamma battanna." Jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada hadis Nabi yang menyatakan, "Man masya ila majalisul ilm." Siapa yang berjalan dari rumahnya sampai ke tempat ini untuk mendengarkan ceramah-ceramah agama, untuk menghibur tetangganya, keluarganya, temannya, kerabatnya yang tertimpa musibah, maka setiap satu langkah kakita, Bapak Ibu sekalian, dari rumahta sampai ke tempat ini, Allah berikan pahala yang berbisik, "Bagaimana dengan saya, Pak Ustaz, naik motorka ke sini?" Ada yang bilang, "Naik mobilka saya, iya, Ustaz." Saya rasa itu bagus juga, Bu. Mudah-mudahan motor dan mobilnya juga masuk surga. Ini baru pahala berjalan, belum pahala mendengarkan ceramah. Nakana Nabita, "Majalisul ilmi sa'ah." Duduk-duduk sejenak mendengarkan ceramah-ceramah agama. Ammempo-mempo taua sinampere' dudu allangnge-langngere' ceramah, khairum min alfi rak'ah. Maka itu lebih baik daripada salat sunat 1000 rakaat. Saya mau bertanya kepada ibu-ibu, kuta'nang mae ri katte ngaseng bapak-bapak ka ibu-ibu gannia kanna bangngia. Bu, halo. Bu, sudah pernahki salat sunat 1000 rakaat dalam satu waktu? Pernah? Le'baki sambayang sunna 1000 rakaat se're wattu, le'baki, Bu? Tidak pernah. Bapak-bapak belum? Bapak-bapak pernah ki, Pak? Ibu-ibu ka le'ba' tongki tena? Tena tong, Pak, terus terang nakke tena tong, Pak. Tapi kicoba carana gampangji, Pak, Bu. Iya, sannangki allangngereki apa nakana penceramaya, duduk tenang mendengarkan apa disampaikan penceramah, lebih baik daripada sholat sunat 1000 rakaat. Bagian mendengarkan, bagian mendengarkan ada dua yang ia dapatkan. Pertama, mendapatkan pahala sebagaimana tadi hadis Nabi yang disampaikan. Yang kedua, mendapatkan ilmu. Apa yang tidak tahu menjadi tahu setelah mendengarkan, betul? Andai kata ada orang cerita, biasa kan seperti itu, Pak, Bu, mohon maaf, tabe. Biasa sambaraki punna katte rate ceramaki, ibu-ibu ka sibuk tongi rawa ceramah. Ya, le'baki ceramah, ibu-ibu ka ceramah inji, tena siapa na ceramah anjo ibu-ibu ka, tapi taji ibu-ibu rinni tetanggaku ji kamma anjo. Andai kata ada orang cerita sementara ceramah, dua juga yang ia dapatkan, rua tonna gappa. Yang pertama, iami antu mendapatkan dosa. Kenapa? Mengganggu temannya yang di samping sementara mendengarkan ceramah. Temanna fokuski aganna rampina, fokuski langngereki penceramaya, ia sibuki angko'bi-ko'biki ngagai tau carita. Anjo nagappa. Yang kedua, mendapatkan capek. Mangngangki battu ri ballatta, Pak, Bu, mae rinni ri tampaka langngere' ceramah, tena pahala kigappa battu ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala punna niaki tau accarita. Tapi alhamdulillah, sannang ngasenji kucini' anne jama'ah anne bangngia. Jamaah Tazkiratul Maut yang selalu dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, berbicara tentang kematian, Pak, Bu, kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernyawa pasti dan pasti akan merasakan yang namanya kematian. Dan mati itu, Pak, Bu, tidak mengenal mau dia berilmu atau tidak berilmu. Mati itu tidak mengenal mau dia pejabat atau rakyat biasa. Dan mati itu tidak mengenal mau dia tua ataupun muda. Dan ingatki anak mudaya, sekarang itu malaikat maut suka yang muda-muda. Injo kuji lolo umuru'na bangngia. Kenapa bisa, Pak Ustaz? Ternyata, Pak, Bu, terjawabki riolo paddoanganna tau toanta. Apakah paddoanna tau toanta riolo? Cobami, Pak, Bu, kiu'rangi riolo. Punna riolo antu tau toaya, nania' anak muda begadang ri tangnga bangngia ri pos-pos rondaya atau ri biring-biringna pasaraka, nania' anjo rate burung-burung kariuka, jangang-jangang kariuka malo, ditauji jangang-jangang kariu, Bu? Tauji? Burung apa anjo, Bu? Oh, burung hantu. Bahaya anjo, Bu, punna burung hantu, pakamallaki. Tapi punna anjo ri ballaka, tena pakamalla. Jadi, apa ketika terbang itu burung hantua, arri'bana anjo rate jangang-jangang kariuka, anjo anak mudaya anjo ri pos-pos rondaya ammarrang tommi, ammarrang jangang-jangang kariuka. Kah! Kah! Ammarrang to anak mudaya, "Alle tau toaya!" Nakana tau toaya baji'-bajiki anak muda, "Lolo-loloa morong riolo, anak mudaya morong riolo." Ternyata terjawabki sekarang, Pak, Bu. Mohon maaf, ya, sekarang itu banyak yang muda-muda meninggal duluan. Iya, terus terang. Dua kali ka takziah di Jeneponto, di Kecamatan Bangkala Barat, Desa Barana ke Dusun Tombolo. Itu waktu diundang ka, malam pertama diundang ka di sebelah kanan. Meninggal dalam usia 16 tahun. Ammotereki kodong battu passikolanna, iya, antinro karua, akhirna tena nambangung. Nakana Mangkasaraka, "Sambung tinroi." Mohon maaf, tidak menyebutkan nama. Yang kedua, diundang ka motere ri sebelah kiri di malam ke-10. Jadi, injo katte ri Jeneponto, punna nia' tau mate, di sana di Jeneponto kalau ada orang meninggal, biasa kan katte ri Makassar, Maros itu, kebiasaanta itu kalau orang meninggal, kalau takziahki itu pertama sampai ki terakhir malam ketujuh. Jeneponto itu, Pak, Bu, malam terakhirna itu malam ke-10. Diundang ka kembali di sebelah kiri setelah saya ceramah di sebelah kanan. Meninggal pada waktu itu usia 18 tahun, 17 tahun umuru'na moterang seng. Sintololo injo, kebetulan kodong le'baki mana ri Rumah Sakit Wahidin, salamaki ana'na, tena salama amma'na. Kebetulan nakke mengisi injo wattua. Coba bayangkan, Bapak Ibu sekalian. Jemaah? Halo? Bisa saya bertanya? Bisa, Bu? Tidak apa-apa ji? Ikhlas jaki? Iya, tabe, Bu, kita kodong ping paling kalau begitu. Tamaki mallaki, tena aman ji. Berapa umurta, Bu? 38. Kemarin waktu takziah ka 39. Alhamdulillah, tena Ibu nabeccolo jaki malaikat maut. Tabe, Pak, Bu, mohon maaf, Ustaz Jeffrey Al-Bukhari meninggal dalam usia 40 tahun. Tidak lama kemudian menyusul lagi Ustaz Arifin Ilham Yang ahli zikir kayak biasa di TV One, meninggal dalam usia 49 tahun. Tidak lama kemudian menyusul lagi Syekh Ali Jaber, ulama asal Madinah yang biasa jadi juri hafiz cilik Indonesia di bulan Ramadan di RCTI, meninggal dalam usia 44 tahun. Tidak lama kemudian meninggal lagi ustadz mudanya kita di sini di Makassar, Ustadz Andi Rahmat Hidayat, meninggal dalam usia 30 tahun. Rata-rata yang meninggal usia muda. Merenungka sendiri ruang tamu, lalu keluarki mama'nya dari kamar, napandangika bertanya, nabilang, "Daeng, angngapai kanjo kibersedih battuki takziah?" Kubilang tommi sama mama'nya, "Tidak, Dek. Tadi itu waktu ceramah takziahka, tidak ada tong kodong itu tuan rumah nabungkuskangka kue." Ada ji, Bu? Ada kah? Kalau ada, alhamdulillah. Kalau tidak ada, usahakanlah. Tapi, Bu, mohon maaf, tuan rumah, kare-karena aja. Memang jamaah tazkiratul maut yang selalu dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, semua yang hidup, kata Allah, akan merasakan yang namanya kematian. Jadi, ada rasa, Pak Budi, tekamma anjo kasia'na ri kanaya kamateanga, iami anjo rigambarkan ri lalang Qur'anga ri surah An-Nazi'at ayat 1 dan 2. "Wan-nazi'ati gharqa, wan-nasyitati nasyta." Apabila malaikat mencabut roh seorang hamba dengan sangat keras dan dahsyat, dan apabila malaikat mencabut roh seorang hamba dengan sangat pelan dan lemah lembut. Mauki dicabut nyawata, Bu, lemah lembut atau dengan dahsyat, yang mana dipilih? Bu, halo, jemaah. Kira-kira kalau disuruhki pilih, Bu, yang mana mauki dipilih? Kere eroki pilih? Eroki ricabut nyawata? Iya, silakan masuk. Tabe' mempo. Iya, Pak Haji. Jamaah, lanjut. Mohon maaf, iklan sedikit. Jadi, Bu, yang mana mau dipilih? Kere eroki pilih? Ya, tidak ngapa-ngapa, tidak ngapa punna Mangkasara kadi. Kulle ji katte. Mangngasengki Mangkasara. Anrinni di, jai Mangkasara anrinni? Jai Mangkasara? Alhamdulillah, kebetulan kemaya katte ternyata jamang tong Mangkasara. Battungku di mai Kalimantan accarama siagang anu, apa, patarawe, wih, si Mangkasara anjo, bahasa Mangkasara ngaseng taua. Maya ri Palu inne to Mangkasara. Lewat to tugas ri Palu, Mangkasara tonjoi. Mae ri Polmas, nia' to Mangkasara. Wattuku baru-baru Jakarta, ternyata nia' to ciccini Mangkasara to, bahasa Mangkasarai. Sikalingku accarama ri penjara, iya, to Mangkasara. Tapi selalu ri nama ngasengi taua. Jemaah. Jadi, anjo katte ri kanaya kamateang pasti la nikasia' ngasengi, di. Dan anjo katte kamateanga tena niangngasseng angkanaya angngapapi nakanaya battu narapiki ri kanaya kamateanta. Jadi, semua akan merasakan yang namanya kematian. Jadi, itu rasanya digambarkan dalam Al-Quran. Iya, mauki dicabut nyawata dengan lemah lembut atau mauki dengan keras dan dahsyat, tergantung amalanta. Nasaba' ngapai, Pak, Bu, anjo taua punna ricabuki nyawana, iya, mohon maaf di, punna ricabu anjo nyawaya, punna sisa'laki nyawaya siagang tubua, pa'risina anjo nakana ri lalanna haddeseka, singkammai taua punna rite'baki berang pintallung bilangngang. Bu, halo. Bisa dibayangkan itu kalau ditebaski pedang 300 kali. Begitu sakitnya kalau berpisah antara roh dan nyawa, roh dan tubuh. Itulah sebabnya kata petua adat Makassar, nakana tu panritata, Bismillahirrahmanirrahim. Sikontu ana' cucunna Adanga, punna battui malaekaka langngalleangi nyawana atanNa Allahu Ta'ala, siagang makkaro-karo maparisika. Nakanamo Allahu Ta'ala, "Wan-nasyitati nasyta." Na iamintu malaekaka manaung Galung battu ri langi' lampalelei nyawana atanna Allahu Ta'ala. Na iamintu tau ampabajiki ampe-ampena paranna rupatau. Na iamintu tau angkatutui sambayang lima wattua ilalang sialloa. Mingka nakanamo ri haddeseka, nakanamo Sitti Aisyah radhiyallahu anha, "Mammempo-mempoa ri ballaka, natti'ring battu mange Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nakuero'mo mammenteng kamma ri tubungku." Nakanamo Rasulullah, "O Aisyah, iaminne kaminang masarro maparisi' ri tu matea, maparisi' dudui antu matea punna ripanaummo ri kali'bong, nanitambungimo butta bija-bijanna, asseng-assenna, napappisolammo ri Allahu Ta'ala sikutu amala'na." Nakanamo Rasulullah, "O Aisyah, iaminne kaminang masarro maparisi' ri tu matea, maparisi' dudui antu matea punna alani je'ne', naripalele ngasemmo topea ri kalenna, makkunrarimmi pole nyawana tau matea angkana, ari-ariang laloi ampalele topeku, maparisi' dudui kusa'ring, batena massulu' nyawaku ri alle ri malakal mauti. Na punna ri je'ne'mo, makkunrarimmi pole nyawana tau matea angkana, je'ne' dinging-dinging laloi tirikianga, mabambang dudui kusa'ring, batena massulu' nyawaku. Na punna le'ba'mo ri je'ne', naripamangemo ri panroko'na, mangngarru'mi pole nyawana tau matea angkana, tea' laloki' tongkoki rupangku, nakucini' sai bonena ballakku bija-bijangku. Ia mami anne alloa kale'bakang kusicini'. Ia mami anne alloa kusisa'la'mo agenna allo kiamaka. Na punna nibule'mo, makkunrarimmi pole nyawana tau matea angkana, tea' laloki' tongkoki rupangku, nakupilangngeri sai sa'ranna bonena ballakku bija-bijangku. Makkanami pole nyawana tau matea angkana, "Wao sari'battangku, wao bija-bijangku, wao anrongku, wao ammakku, wao anakku, makkukang ummi, anakku, o ana', tea' laloki ana' eroki ri karenai lino, tea' laloki ana' eroki ri pallingu-lingu lino. Inakkemo anne ana', alle cini', alle rapang nubassing nubaku ri kalennu. Cini' mae nakana, nierang ma'lampa, tamangngerangang maddosa manna se're. Oh, ana', jaiji barang-barang kubokoiangki ana', alle lalo appala'-pala' doangang ana', alle lalo appangngajiang ana', pappalakkang lalo a'gau' baji' ana', dasi la dasi ana', dasi la dasi ana', nakusalama' jari lampangku. Jamaah Tazkiratul Maut yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada sesuatu yang paling sakit yang akan kita rasakan kecuali ketika roh dan tubuhta berpisah. Tena anu kaminang pa'risi' lalikasia', passangalinna punna sisa'laki anjo tubua siagang nyawana. Tena todong sesuatu anu kaminang pacci lalikasia', punna sisa'la'mi katte tomatea siagang bija-bijanta. Itulah sebabnya, Bapak Ibu sekalian, lanri kammayami anjo nia' amala'na, Pak, Bu. Ada amalan, kalau kita amalkan, insya Allah, maka Allah akan meringankan kita dari proses sakaratul maut. Apa amalannya itu, Pak, Bu? Iami antu yang pertama, atiullah wa atiur rasul. Taat kepada Allah dan taat kepada Rasul. Yang kedua ialah iman dan ketakwaan melalui apa, Pak, Bu? Melalui lisanta ini. Jadi, Bu, halo. Punna eroki taua salama', kijaga lalo baji'-baji' anne ri kanaya bawaya. Nasaba' ngapai? Jai tau tena salama' ri allo ri boko, jai tau tena salama' ri kuburuka, gara-gara tena nakkulle najaga anjo ri kanaya bawana. Angngapa nania'? Se'rea wattu Na'bita sementara jappa-jappai ammalo ri pakkuburanga, tiba-tiba Na'bita mantang nampa ngarru'. Akkuta'nang sahabaka lannasa', "Ya Rasulullah, angngapaki ngarru', ya Rasul? Kenapa engkau menangis, tiba-tiba menangis?" Rasulullah menjelaskan, nakanamo Na'bita, "Ri anne rampitta nia' rua kuburang ri pammaloi, sementara ri sessa ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, angngarru' kapa'rissang ammarrang lalang kuburu'." Apa nakana anne sahabaka, "Ya Rasulullah, dosa apa memang nagaukang sehingga ri sessa ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala?" Kemudian Nabi menjelaskan, di kuburan kita yang sebelah kanan yang kita lewati ini, disiksa, kata Nabi, nakana Na'bita, nasaba' ri wattunna tallasa', simatai nacarita kodina taua, simata napa'risi atinna taua. Ya, jadi hati-hati, Bu, kalau kita menceritakan kejelekan orang lain. Karena mohon maaf, Pak, Bu, sekarang itu ibu-ibu kah, nasuka sekali itu nacarita orang. Kalau bahasa Inggrisna itu, Bu, apa bahasa Inggrisna, Bu, kalau ceritakan orang kejelekannya? Gosip. Yasenji gosip. Nakamma-kamma tu ibu-ibu nacakele gosip. Tapi ibu inrinni taji. Alhamdulillah amanji inrinni. Ibu-ibu ke di Argentina pakammanjo. Iya, simata tu nacarita taua. Manna apaji nacarita tonji taua. Iya. Nakamma-kamma anne, nakamma-kamma anne, teami nacarita bawa, teami bawa nacarita. Tapi muncenna mami a'gio'. Kebetulan anjo, nakana, "Kisayang injo kayangna, jai otona, pinjaimi nai' ri Makkah. Tapi deh, anjo ana'na, allo-allo maraeng anggandeng. Punna bari'basa' mae sikola, maraeng anggandeng. Ka semma ana'na. Mangngaribi maraeng tong anggandeng. Ya, nassami taua ka pagoje." Nakana, "Tea, Ustaz, pagoje. Cewekna anjo, cowona. Ka ngapi taua punna cowokna, Bu? Masalah buat lo. Iya, nakke Ustaz, ka tena nanggandeng anu anakku, nassemi tena nanggandeng anatta, ka SD inji anatta na langgandengi. Ih, SMA tommi Ustaz, lompo tommi SMA mi. Ka kau gali kapang anakmu. Makana tena nanggandeng, sambarang tu napusingi. Bahkan mohon maaf, Bu, karena sukanna cerita, simata mantonjo pangainna mantonna cerita kaudina taua, namana mae langngere' ceramah taksia nacarita tonji taua. Iya, kebetulan nia' grup WA-na. Arenna Squad Besti. Lima si besti-besti, lima bestina. Lima tonji sipa' lalang ri grupka. Nasaremi grup arenna Squad Besti. Akhirna adminnya anjo grupka, naimpomi karuenga, nakana, "Besti, sebentar malam ada taksia, ayo deh ngumpul." Nakana ngasemmo anggotana, "Ayo gaskan." Akhirna apa yang terjadi? Janjiangi paling riolo, paling dallekangi mempo. Tapi teaji bubung ri, teaji. Apa yang terjadi? Sengaja riolo nia', dallekangi mempo, nasaba' eroki nacini' anjo musunna battu. Tidak lama kemudian, kebetulan tettereki nia', terlambaki musunna nia'. Ammalam injo battu pantara' Deng Singara'. Tena Deng Singara' rinni, tenaji. Tenaji arenna Deng Singara', tenaja. Alhamdulillah, tena Deng Singara' kita, Deng Singara' di Korea. Langsung bisi'-bisi', sikobbi-kobbiki, "Cini' sanjo Deng Singara'." Kebetulan injo Deng Singara' tena serasi bajunna, nakana, "Cini' sanjo Deng Singara', tenana serasi injo bajunna napakea." Nakana memang bestina sebelah kiri, "Angngapa memangi besti? Masa bajunna warna hijau, nampa anunna, nampa jilbabna warna pink, sikamma tongi pisang hijau berjalan." Tena sallo, Deng Banung malo, Deng Banung seng nacarita. Tenaji Deng Banung renna, tenaji? Oh, tena, alhamdulillah, tena Deng Banung katte. Deng Banung ri Jepang. Nacarita si Deng Banung. Kebetulan anjo Deng Banung, jai bolaenna, kiri kanang. Napake ngaseng kiri kanang, nasengajai. Baruki napaccinikang njo bambang-bambang njo besti-bestia dallekanga. Nalappaki podeng bajunna sike'de'. Lengang bajunna, nampa malo napaka'ra limanna pammanne. Akhirnya panaski na lima-limaya tau, besti-bestia. Heba'mi sikobi-kobi, nakana, "Cini' sanjo Deng Banung, pasti emas palsu njo napake." Ngapa nuasseng? Karena nia' warna leleng a'dakki-dakki. Njo sambarang naperhatikang. Tena sallo injo, Deng Singara' malo, Deng Singara' seng nacarita. Tenaji Deng Singara', tenaji. Oh, tena Deng Singara' katte, Deng Singara' di Israel. Nacarita si Deng Singara'. Nakana, injo Deng Singara' kebetulan kapalaki siti'na. Nakana, "Kissa injo Deng Singara' siti'na, pasti siti' palsu injo napake." Kana ngapa kunasseng, ana' dakkiki ri giginna. Injo sambaranna nacarita taua. Manna tau tale'bakki a'bongo, nacarita tonji taua. Orang tidak pernah pakai jilbab datang taksia, nacarita tonji orang. Nabilang, "Iaminjo napake jilbab, iaminjo na'bongo, ngapi a'garitingi u'na." Tapi kamma-kamma tau tenamo kammanjo, alhamdulillah. Tenamo dilanggar tau carita kodina taua, nasaba' ngapai moncenna mami goyang. A'gio. Nakana, "Itu kau, eh?" Nabilang, "Yang mana?" Injo moncenna injo, anunna injo, licina injo moncenna. Biasa le'ba' kacci kamma injo ibu-ibu, lalang atingku tena lalang nammotere' moncenna. Sambarang tau nacarita. Tapi lebih heboh itu, lebih bahaya itu, Bu, punna nia' tau gompo ibu-ibu, apalagi besti-besti a'gompo. Nalangsungi pila' ambani ulunna, nampa ca'di sa'ranna, woi, bahaya injo. Ngapai? Pasti anjo rahasiaya lompoi. Jadi hati-hati nia' tau gompo-gompo anrinni. Tapi anrinni alhamdulillah, a'gompo-gompi mingka simpabaluji taua. Kitaji gompo-gompo kammanjo. Betul, Bu? Alhamdulillah aman jaki antu paeng. Jamaah Tazkiratul Maut yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Bu, mohon maaf, kalau kita menceritakan kejelekan orang lain itu besar dosanya dan menjadi siksaan kubur. Ada ibu-ibu protes, "Pak Ustaz, tidak apa-apa ji beng dicerita taua, tena ji beng ngapa nacarita tau, dicerita kodina taua punna kamma memang anjo." Betul, Bu? Halo? Bu, kalau kita ceritakan kejelekan orang lain, itu namanya gibah. Kalau tidak, kalau kita ceritakan kejelekan, ceritakan orang dan tidak sesuai ceritanya, namanya fitnah. Singkammaji dosana. Al-ghibatu asyaddu minaz zina. Ancarita boko kodina taua, lebih lompo dosana daripada zina. Al-fitnatu asyaddu minal qatli. Fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan. Dan pelakor lebih kejam daripada begal. Hati-hatiki, lompo ngaseng dosana. Jamaah takbiratul maut yang selalu dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, kuburan di sebelah kiri disiksa, kata Nabi, karena semasa hidupnya tidak baiki cara ceboknya, tidak baiki caranya istinja. Masih menetes air kencingnya, ammatti inji je'ne' meana, a'bissami. Bu, halo, Bu. Apalagi punna tena mantommo na'bissa, ah, bahaya. Atta'meai, nadatte'ji langsung lari, bahaya injo, Bu. Lebih parah lagi, nia' le'ba' kucini', atta'meai, napageso'ji anua ri temboka. Napagosoki, le'ba'na ta'mea. Lalang atingku, nia' lalo cambulu-bulu. Ini bahaya. Mohon maaf, a'bissaki saja nammatti sike'de' a'jari passessa. Apalagi punna tena memammo ribissa. Makanya Bapak Ibu sekalian, punna ta'mea taua, kalau kita buang air kecil, supaya tidak menetes air kencingta setelah kita cebok, istinja, itu ada caranya menurut ulama. Nia' napangajariangki gurutta, supaya anjo tena matti meaya di, tekamma batena, Pak, Bu, iami antu punna le'baki ta'mea, ammaremi matti je'ne' meaya, nampa amma'rang-ma'rangi taua. Bura'nea rong di, punna bura'nea tekamma bateta satinja nakana tu panritaya, iami antu amma'rang-ma'rangki nampa kiuruki anjo boska. Pelang-pelangki di sambil kiuru', sambil ma'rang. Diuruki seng. Diuruki seng. Tapi pelang-pelangki angnguruki gappa maranji sulu'. Pakai sanna' dudu. Kemudian, jadi punna le'ba'mi injo nampaki bissa. Punna ammaremi matti. Le'ba' anjo, punna bainea, tekamma bainea batena satinja, iami antu punna bainea tena kiuruki. Nasaba' ngapai tena pangnguru'na. Bainea tekamma bateta sitinja, bagaimana perempuan, wanita istilahnya sitinja, menurut ulama, punna ammaremi matti je'ne' meata, Pak, Bu, iami antu ritanraki antama anjo banianga, di? Anianta ditindis masuk. Iya, ditanra antama anjo banianga, nampa ma'rang-ma'rangi taua. Ditanraki seng antama, ma'rangki seng. Amma kana di, ditanraki seng antama, amma'rangki seng. Tapi teaki sanna' dudu ma'rang gappa taccidi jaki. Pelang-pelang maki. Punna ammaremi matti je'ne' meata nampaki a'bissa kibaca paddoanganna, "Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hassin farji minal fawahish." Kemudian, kamma to katte punna a'bissaki le'ba' a'jambang. Bu, halo. Jamaah. Hari ini punna le'baki jambang, bissa ngaseng jaki? Katoranta saja punna tena bissa. Temako tinro siagang anjo punna nia' baineta umpamanya, Pak. Mohon maaf, pasti bissa ngaseng tau le'ba' jambang, betul? Bagaimana carata istinja dengan baik menurut ulama? Hati-hati ki, Bu, ini yang perlu diperhatikan. Karena mohon maaf, banyak orang meninggal. Saya pernah mendapatkan ketika saya memandikan jenazah, mulai 2012 sampai saat ini saya memandikan jenazah, pernah saya dapati memandikan jenazah, sudah dimandikan, mau diangkat sampai di situ untuk dibungkus, mohon maaf, keluarki kotoranna. Assuluki injo ra'masaka rawa. Terpaksa dia je'ne' ulangi. Dia lagi sambayang ulang, diwudukan ulang. Makanya hati-hatiki. Tapi mohon maaf, Pak, Bu, nia' tong tau, di wattunna kuje'ne', nia' sikali anggappa anne. Selama mandi jenazah sikali anggappa kemaea ri Palua injo wattua. 2014, le'baka natugaskan gurutta ri Palu, Sulawesi Tengah, iaimi antu Kecamatan Balaesang Tanjung, Desa Malai. 5 jam battu ri kotaya mange ri anjo tampakku tugas injo wattua. Gunung-gunung, dallekanna gunung, ri bokoanna tamparang. Bulu' dallekang tamparang. Pokokna tenamo injo mae cappa'na kamponga. Anjo wattua, tiba-tiba nia' tomboterang. Ih, anne Deng Imang, pa imanna anjo kamponga, assuluki mae ri kota Palu. Tiba-tiba ammoterang, assuluki bari'basa'na, ya ammoterang di tangngana alloa. Akhirnya memangi dijama karuenga. Anne Pa Imang tenapa nammotere', nabattu, namai battu injo, karueng memang nabattu ri kota Palu. Apa yang terjadi? Akhirna disuro kodong minta tolongi tuan rumah untuk anje'neki anne tu matea. Ri wattunna kuje'ne'mi injo tu matea, ero' anje'neki, kusuro ngasemmi ambalia anjo bija-bijanna lalang ballaka, ana'-ana'na siagang sari'battanna, mingka tena barani ambalia. Kebiasa kan nia' ambaliki anggosoki, nia' ambaliki rawa bangkena tangngana, siagang rampe di ulunna, tapi tena barani kalengkuji. Jadi akki kurung akki tommi kurung patinra-tinraki injo anua, apa bale-bale tu matea, akki tong je'neki. Are wattunna anjo kukocci anjo rawa so'boloka. Pintallungi kuparessa tena kugappai. Pintallung kuparessa, sikali rodong. Ih, kemae nunnanna kuasalaki tenai. Pinruanna, ih, tena tong kugappai. Pintallunna, ih, gappa sakke salanna, pakkasakku jawab. Ih, tena tojengi. Anjomi kupikkiri, nampai ammikkiri, kuu'rangi kana-kananna gurutta ri Mangkusu. Nakana, "Na' nia' se're wattu punna je'ne' tu mateko, natattutu anjo so'bolo'na rawa, iami anjo tau kaminang mangkasa', tau salama' lassidallekang Allata'ala." Coba bayangkan, Bapak Ibu sekalian. Punna kulleki, Bu, kalau kita bisa meninggal dalam keadaan seperti itu, tertutup itu lubangta di bawah, maka insya Allah salama' semua maki itu. Makanya itu perbaiki carata istinja. Itulah sebabnya kata ulama, nakana tu panritata, pertama punna istinja dengan baik, punna eroki istinja, namangkasa' bateta istinja, pertama haruski a'lanynya' anjo rikanaya garutonna. A'lanynyaki rasanna, a'lanynyaki leccuna, a'lanynyaki warnana, terakhir al-yaqinu fil qalbi. Tappaki yakin dalam hati, tappaki atinta angkanaya mangkasaki anne, nampaki ammari bissa. Punna tenapaki tappa atinta, teki ammari bissa. Lelleki biasa antu le'baki sementara bissa maki, ammari maki, mingka langatingki ta, tenapa pakkumangkasa, na teki ammari. Anjomi nakana tu panrita hakikia, punna le'baki tau bissa, punna eroki betul-betul mangkasa, kilepaki anjo limaya. Bu, halo, jamaah. Bu. Eka kutana nia' anri le'ba' bissa nalepa limanna. Nia'. Nakana ibu-ibu arantasa'na. Tapi mohon maaf, Bu, itumi yang paling bersih. Iaminjo tau kaminang mangkasa. Punna baraniki lepa limata le'ba' bissa, berarti insya Allah mangkasa sekali maki antu. Tapi, Bu, betul-betul, iya, bersihpi tanganta, nampa kilepaki. Jangan sampai na injo donteng-donteng, na ero' maki allepaki, rasa korenje tu. Jadi hati-hati ki. Jamaah tazkiratul maut yang selalu dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian, jadi itu kematian, Bapak Ibu sekalian, agar kita dimudahkan proses sakaratul maut, ada amalannya, di. Pertama, sumpaka nia' amalan lisan tadi, injo supaya bawata salamaki, nia' amalan lisan, nia' amalanna bawata supaya salama' ngasengi taua. Apa anjo amalanna bawaya? Pertama, kipakajai sikkiritta. Yang kedua, kipakajai istighfarta. Yang ketiga, dipakajai salawatta. Punna annemi tallua kibaca allo-allo, kilagi-lagiang ini ammacai, kita senantiasa berzikir, ini tiga amalkan, ini tiga zikir, insya Allah salama' ngaseng maki antu. Jadi untuk menghidupkan suasana malam ini dan insya Allah menjadi amalan untuk almarhumah Ibunda Halijah Deng Sunggu. Sama-samaki dulu andi berzikir kepada Allah. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله. Tabe', Pak, Bu, sama-samaki. نشهد أن لا إله إلا الله ونستغفر الله. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. Kita sama-sama istighfar, memohon ampun kepada Allah. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رحيم. Sama-samaki salawat kepada Nabi. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين. Sekali, Pak Budi. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين. Pasulu'mi tette' pappabukaya. Injo susana punna ustaz riagangi nalanjuki. Jamaah tazkiratul maut yang selalu dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu, itu kematian adalah rahasia Allah. Tena nia' angngassengi anrinni angkanaya ngapapi narapiki anjo rikanaya ajjala' kamateanga, betul. Nasaba' ngapai, Pak, Bu, ada tiga yang Allah rahasiakan kepada kita. Yang pertama yang Allah rahasiakan kepada kita adalah jodoh kita, betul? Narahasia ngasengki anjo ri kanaya jodonta ri Karaeng Ta'ala, betul? Ya, anjo pengalaman injo. Ya, di mana buktinya bahwa Allah merahasiakan itu yang namanya jodoh? Mohon maaf, banyak orang jai tau salloi assingai, salloi assiagang, mingka tena berjodoh, betul? Tahun-tahungi siagangi singai, tena berjodoh. Coba maki cini' artis-artis di televisia. Attahung-tahungi, nia' 5 tahungi assiagang, assingai, bahkan sanggenna 10 tahung ujung-ujunna maraeng nabuntingi, betul? Sikamma nai injo artiska biasa? Lesti Kejora, sikamma nai? Rizky Ridho, naisseng tu punna pecinta dangdut. Lesti Kejora sama Rizky Ridho, berapa lama baku suka? Siapa sallona singai, kurang lebih 5 tahung singai Lesti siagang Rizky Ridho, nakana ibu-ibu, "Naisseng apa, Ustaz?" Iya, kuasseng kana rajing accini' Insert TV punna bari'basa'. Iya, kurang lebih 5 tahung assingai, assiagang. Mingka bunting riolo Rizky Ridho, akhirnya pa'risiki atinna, kecewai Lesti, merilismi album baru dengan judul Kulepaskan Kau Dengan Ikhlas. Apalagi di Sulawesi, khususnya kita di Makassar anne, keras. Istilah cewek-cewek sekarang, terlambat datang melamar, siap-siap jadi tamu undangan. Karena yang berjuang akan kalah dengan yang beruang. Nenek-nenek semakin di depan. Akhirnya apa yang terjadi? Iya, lamai sallo taua naboli ana'na, naerangi mae lampa tena napassuroi, nia' to battu maraeng assuro, ritarimai. Mangngarru' parisi atinna. Akhirnya paski allo pangngeorianna, mae tommi kodong injo mantan pacarna dengan hati yang terluka, dengan kecewa, napaberani kalenna, napapparangi atinna mange anciniki injo mantan pacarnya untuk terakhir kalinya bersanding dengan orang lain, tekamma pakkasia'na injo. Akhirnya wattu anjo wattua kebetulan tuan rumah angngalle caya-caya. Akhirnya dalam hatina nakana, "Eroka sampe nyumbang lagu supaya nukutarakang inne pa'risina atingku." Tapi sebelumna nyumbang lagu, nganre rong ruang piring. Anne tau pa'risi atinna, tau cipuru'. Akhirnya apa yang terjadi? Le'ba'mi nganre, bassoro'mi, ta'bucilla'mi boccina, memangnya nyumbang lagu. Nallemi lagunna Balu' Lipa, lagu Bugisi. Lemmussa nyawamu anri, musolangi atikku, engkamu tudang botting ri olo matakku, simaku di lambung kiri. Apa, Bu? Kulle antama dangdu'? Tena doe'na. Makana taua sare doe' tetere nabunting taua. Jamaah tadzkiratul maut, insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Jadi, jodoh adalah rahasia Allah. Kemudian yang kedua, narahasiakan Allah Ta'ala mae ri katte atanna, iami antu ri kanaya dalle' rejeki, betul? Tena nia' ngasseng katte anre niaka, niaka anne bangngia tena ngasseng kanaya sumpaiki kemae dalletta, anne bangngia kemae dalleka tena ngasseng. Nasaba' ngapai? Sengajai narahasiakan anjo Allah Ta'ala ri kanaya dalle', yang namanya rejeki, supaya berusaha ngasengki untuk anjempoki anjo ri kanaya dalleka rejeki, betul? Punna kiasseng ngasemmi dalletta, Pak, Bu, kalau kita semua sudah tahu rejekita, yakin dan percaya tidak ada yang mau berusaha. Tenamo nia' ero' menjama, tenamo nia' ambukka gade, tenamo nia' balu'-balu' ri pasaraka. Angngapai? Nakanamo, "Anassemmi dallekku, silampai pada kulampa, attinro-tinro ma'rodong." Anjomi sabana Allah Ta'ala narahasiakan ri kanaya dalleka, supaya berusaha taua untu' anjempoki injo ri kanaya dalle'. Kemudian jamaah tadzkiratul maut, punna eroki baji' dalletta, di, terutama bapak-bapak, tabe', mohon maaf, anrinni jai pabalu', jai. Jai to ka pasara anrinni. Jai padagang. Biasa punna bari'basa', le'ba' sambayang subuh, assulu' maki' mae ri ballatta, mae balu' juku', mae ambukkaki anne anunta tokonta ri pasaraka, yareka maki' ambukkaki anunta balu'-balutta, maki' anjama dan sebagainya. Terutama bapak-bapak, nakana tu panritata, punna eroki angngassengi anjo dalletta riolo, anjo dalletta alloa, iye, tapi kiperhatikan injo pabalu-baluka, padangganga, iye, punna eroki maeng jama, nakana totoanta riolo, tea laloki pammaloi timunganta, jangan lewati pintu rumata, teaki ammaloi pammaloi timunganta punna bari'basa eroki maeng jama, punna tena kitoaki rung bainenta attinro. Maksudnya, Pak Ustaz, punna ero' maki sulu anjama, Pak, kitoami antama ri kamaraka, kita lihat tidur istrita. Kalau istrita tidur balik kanan, punna kitoa bainenta balik kanan itinro bainenta, Pak, assuluki taua battu ri tumunganga di pintu rumah belok kanangki, ngapi anjoki mae dalleka. Mingka punna riciniki bainenta tinro sebelah kiri, abelok kiri, assuluki battu ri tumunganga, Pak, abelok kiri taua, angngapai anjoki mae dalleka. Mingka punna kiciniki bainenta tinro natena bale-bale, allenganji, tea' laloki nia' assulu', Pak. Tasipalli. Angngapai? Nasaba' injo dalleka nia' ngaseng dallekana matanta. Assulu' mako tena tawanu. Jamaah Tazkiratul Maut yang selalu dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Anne ibu-ibu kaseng, sumpaka bapak-bapak, tapi tojeng-tojeng, Bu. Takkarenaja sumpaeng. Punna ibu-ibu kadi, Bu, halo. Eroki baji' ngaseng dalleta, eroki. Mau bagus rezekita, Bu? Belajarki sama ayam. Saya, Bu, terus terang, saya banyak belajar sama ayam. Kenapa itu ayam, Bu? Ngapa injo janganga bajiki dalle'na, nasaba' injo janganga assubui. Betul? Ambangung subui. Jadi punna eroki baji' dalletta, Bu, assubuko lakuttu. Anne tette' 10 nassambayang subuh. Namanna malaekaka pucala' tong. Eroki nacata' sambayang subuh. Tenapa wattu duha, eroki nacata' sambayang duha, tenapa nassambayang subuh. Pucalaki malaekaka, motereki naeraki injo buku catatanna. Akhirna nacata' sholat subuh garis miring sholat duha. Kamma minjo kapang. Bu, halo, Bu. Jemaah. Bu. Ngapa larro kamma, Bu? Mallakku langngere' mammari ceramah. Bu, halo. Bu, kalau misalnya ada anatta pengangguran, tapi yakin dan percaya anrinni tena pengangguran anakna, toh? Alhamdulillah, kan anrinni mbani, anrinni pasara, anrinni pasti anjama ngaseng. Sekurang-kurangna anak-anak anatta nabaliki biasa ngangka-angka barang. Jadi yakin dan percaya anrinni tena pengangguran. Mingka, kalau misalkan nia' anatta pengangguran ri ballatta, Bu, di, punna le'baki sambayang subuh natinro motere', teamaki pabangungi. Iya, ta'laloki pabangungi. Namanna ambangung apa lanajama? Bu, jika ada anatta pengangguran sudah sholat subuh tidur kembali, biarkanmi, Bu. Passammi tinro narrusu' sa'genna karueng. Passammi sa'ra allona ambangung. Supaya apa? Supaya anjo kanre allona siagang kanre bangngina najama mami. Palabusu' bobo. Jangang riparakai bayawi punna pengangguran, deh, tena harapang. Tapi tenaja tau ri pengangguran, alhamdulillah, anjama ngaseng tau anrinni. Jamaah Tazkiratul Maut yang selalu dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, yang ketiga, rahasiana Allah Ta'ala narahasiakan mae ri katte ngaseng ri kanaya ataya, yang Allah rahasiakan kepada kita hambanya, yaitu ialah tentang ajalta semua, kematianta, betul. Tidak ada yang tahu kapan datang ajal kita. Karena kalau kita mengikut kepada Nabi, Nabi itu, Pak, Bu, anjo Nabita ammoterang menurut catatan sejarahya, Rasulullah meninggal dalam usia 63 tahun. 63 tahun umurna Nabita ammoterang. Bu, halo. Tapi almarhumah siapa umurna? 87. Masya Allah, banyak sekali bonus dikasihkan oleh Allah. Punna nia' tau ammalo 63 tahun umurna, berarti jai bonus sare bonus ri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, almarhumah ternyata jai bonusna risareangi ri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Bapak Ibu sekalian, mingka punna nia' tau anne bangngia, mohon maaf, anne bangngia nia' umuru'na antamami 62 tahung 11 bulang, sibulang mami. Tapi insya Allah la'bu ngasengki intu umurutta, teamaki mallaki. Wah, halo. Nasaba' ngapai nakana Allah Ta'ala lalang Qur'anga, "Wa likulli ummatin ajaluhum, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Punna narapimi ajjala'na se'rea rupatau, tena nakkulle ampamunduruki, tena tong nakkulle ampamajui. Siap atau tidak siap, sempat atau tidak sempat, kalau sudah tiba ajal kita, maka kita semua akan meninggal dunia. Orang kaya mati, orang miskin, raja-raja, rakyat biasa, Pak RT, Tabe', tenaji Pak RT kodong, tenaji. La ilaha illallah. Tabe' Pak RT, tabe' Pak RT. Ciniki wargata sambarang nakana. Insya Allah Pak RT nia' kanne bangngia, Pak RW la'bu ngaseng umuru'na, amin. Iya maki' mallaki Pak RT, manna ustaz ka moterang tonji. Jadi injoji bawang kana kerea riolo, katteka riolo, atau nakke riolo. Iya, injoji bawang bedana di, katte riolo bu, atau nakke riolo. Atau kibalemi, katte riolo nakke ri boko. Oh, singkammaji. Jamaah Tazkiratul Maut yang selalu dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nanja wattu-wattu nanja. La'busu' wattua di? Lanjut. Tenang apa? Iya, nassami katte nyamang ngaseng, mempo ngasengki. Nakke nemmete lalappomi bitisikku, sumpae inja mangngammi. Lanjut deh, sedikit pi deh, sike'de pi deh. Jamaah. Jadi katte anne tau tallasaka pasti nia' ngaseng tau matenta, betul. Jadi anjo bu nia' antu kewajibanna tau tallasaka mange ri tu matea. Nasaba' ia ngaseng anne niaka ri bangngia anne ri tampaka, pasti nia' ngaseng tu matena. Sekurang-kurangnya orang tua kita, nenetta atau kaketta yang meninggal, ataukah kedua orang tuata, bapak dan ibutta yang meninggal, atau saudara, anak, bahkan cucuta yang meninggal. Nia' ngaseng tau mateta katte tau tallasaka. Anjomi saba'na nakana tu panritata Syekh Wahbah Zuhaili, ulama besar yang berada di Timur Tengah, nakana nia' tuju kewajibanna tau tallasaka mange ri tu matea. Ada tujuh kewajiban orang hidup kepada orang yang sudah meninggal dunia. Tapi anne bangngia pa'bussaya ri jurung kubahas. Nasaba' punna kubahas ngaseng tette' 2 ri bangngia, tena la'busu' pembahasan. Kulleji? Serius? Jangan ada dusta di antara kita. Akkana jaki kulle, tapi sinampe tette' 11 lari ngaseng maki. Nakke kale-kalengku miccarita anrinni. Nia' anak muda mallo nakana sallo minjo garring ustazka. Sedikit pi lagi bode, jamaah. Jadi salah satu kewajiban orang hidup kepada orang yang sudah meninggal dunia, yaitu mendoakan. Bu, tena montu apa-apa natayang tu matea, natayang almarhumah tomatoanta, totoitta, Ibu Halija Deng Sunggu, passangalinna pa'doanganta ngaseng katte anne niaka bangngia, terkhusus keluarganya, anakna, cucunna. Makanya Pak, Bu, halo, Bu, jamaah. Kalau ada tiga anakta, Bu, satu jadi tentara, satu jadi polisi, usahakan satunya kasih jadi ustazki. Kasih masuk pesantren. Supaya apa, Bu? Supaya meninggalki ada yang doakanki, betul? Kira-kira siapa yang mendoakanki kalau meninggalki? Pak Imang. Nadoakan jaki, tapi ditanya pi lagi, ripauang pising. Injo lagi amminawangi warna kebo'na amplo'na. Tapi punna anatta, allo-alloki napa'doangang. Jadi siapa kira-kira, Bu, nai riharap ampa'doangangki? Punna tea anatta, betul? Bura'nenta riharap pa'doangangki, pa'doangangki, tea maki rannuangi bura'nenta. Ngapai? Kata tadi kada kata kana. Bu, tea maki harapki bura'ne pa'doangangki, nasaba' ngapai? Ammoterangki. A'bainei seng. Nia' agangku le'ba' protes mae ri nakke, "Ustaz, anjo rampi ballakku ri anu ri Bone, tenana bua'-bua'na anjo." Nakana, "Ngapa memangi?" "Masa anjo nungku tetanggaku anjo, nampai 3 bulang moteranna bainenna ibuntingmi seng. Tenapa kulo nakalotoro' kuburanna." Kukanamo ri agangku, "Eh, tena ngapa anjo? Tidak seberapa ji injo. Lebih panra'pa agangku." Nakana, "Ngapa memang, Ustaz?" "Agangku nakke, attallasa' inji bainena, tapi a'bainemi seng." Ngapai injo lebih hebat pa injo iya? Jemaah. Makana usahakan tenamo apa-apa kulle kiharang pa'doangangki punna moterangi taua, passangalinna anatta ngasengi kulle pa'doangangki. Makanya Pak, Bu, karena saba' anjo ana'-anaka nia' antu doana anak soleh dan soleha. Kamma-kamma antu ana'-anaka, iya, susami antu jari nikanaya anak soleh, betul? Iya, kamma-kamma anne jai sambara' ana'-anaka, teami anak soleh, anak sala mami jai. Betul. Coba bayangkan, nia'na anjo rikanaya kamma-kamma anne pengaruh lingkunganga, iya, nia'na anjo appilajara online taua, iya, paramula pelajaran online injo coronaya, kamma-kamma ana'-anaka angngassing-ngasengmi na'gala HP. Na manna ana' TK, ana' 5 taung, teapa ana' TK, naissemmi nabuka anjo YouTube-ka, naisseng nabuka TikTok-ka, naisseng ngasemmi aja nabuka. Teapa ana' TK anjo? Jo bayangkan anaka riolo. Na katte riolo, bayangkan toa-toa paki nampa makeki HP na'gala'. Kamma-kamma anaka liwana pengaruhna. Bahkan kamma-kamma ana'-anaka tenamo nasopang-sopang siagang totoanna, betul? Riolo katte antu, Pak, Bu, kuu'rangi, punna katte riolo totoanta, na nia' tonanna ammatta atau bapatta, nia' tonanna na katte lalangki ri anua, ri pappalluanga, kita dalam dapur, na mauki keluar, na baruki mau keluar, na lewa' ruang tamu, na buncillakmiki mata ammatta, ngerti maki angkana, "Wih, larro ammakku punna maloa," abbotereki. Kamma-kamma nia' ana'-anaka, ammalo nibuccillaki mata ri amma'na, nakana, "Ngapanjo matanta, Amma'?" Coba bayangkan anaka sekarang. Nonjoki lagi nalutasaki, tena nacinikki. Riolo katte patadiki taua, kamma-kamma anaka kalau pangasengmi kammaya anjo. Bahkan, Bu, mohon maaf, nia' ana' muridku, siswaku, kebetulan guru, nakke guru agama ri Maros, salah se're sekolah ri Maccopa, nakke ngajar anjo nia' se're ana' muridku, betul-betul guru ana' muridka, bambala' sekali. Manna ri apa, manna ri tubungi, le'ba' ri tubungi kepala sekolaya, tena nakapok-kapok, tena sauru'na. Kebetulan le'ba'na semester se're, beberapa bulan lalua, sebelum Rumallang, kan liburki siminggu. Ana'-anaka natambai 2 minggu. Sibalaki siagang nene'na. Akhirna apa yang terjadi? Tena siminggu mae sikola. Akhirna nikuta'nang ri nene'na, bilang, "Na', ngapa tu tena mae sikola? Sikola ngasemmi tau kucini'." Nakanamo cucunna, "Tenaja, Ne'." Akhirnya apa yang terjadi? Anre kodong nene'na nakana nakamaseangi anunna, jangan sampai ri Alpan Darrusi cucunna, nacecci anjo agang ngajarakku. Wali kelasna, nakana, "Assalamualaikum, Bu Guru. Tena kodong anne mae sikola, ana' anungku, cucungku, iya, Guru. Mohon maaf, Bu Guru, tidak pergi sekolah cucuku karena sakitki, alasan garring mami." Supaya apa? Supaya tena jadi dudu alpana cucunna. Tena sallo, nasaba' anre wali kelasna, nakana tommi garringi anre cucunna sumpaga nene'-neneka, kebetulan kan napammaloi balla'na, jadi assengkai. Nampa nastandar motorna dalekang balla'na, atoaki ri paladang, natoi tontongang anjo nene'na, "Wih, matemi ja'niki gurunnu." Nakiummi cucunna, "Eh, mako tette raccokko, cokko na, ngapi memang ini? Eh, niki gurunnu rawa, na le'baka pada isingangko, kana garringko, na tenaja nugarring. Mako cokko tette antama ri kamaraka." Nakana, "Tena, Ne', tena keccokko, na katte meccokko. Deh, ngapa memang ina?" Anjo sumpaga, Ne', le'ba' tongi kucet gurungku. Kukana tenako mae sikola nasaba' moterangi nenekku. Cucu tena bua'-bua'na. Napala'-pala' doangi nene'na moterang. Coba bayangkan kamma-kamma na anaka, tenana anjo bua'-bua'na anaka. Makanya Pak Bu, itu anak-anak didik memang dari kecil, supaya apa, jadi anak soleh dan soleha, pantama ri sekolah-sekolah agamaya, supaya nia' pala'-pala' doangangki punna moterangki. Nasaba' anjo anak-anaka Pak Bu, ada doanya anak yang soleh dan soleha. Apa doanya? "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Ya Allah, ampuni dosaku dan dosa kedua orang tuaku. Sayangilah mereka sebagaimana mereka menyayangiku di waktu kecilku. Ini doa nomor 2. Ada dalam hadis. Ada doa ini, doa, Bu, punna kibacai, manna nia' ngaseng ana' cucunta nen, nangapala' mate ngaseng nia' doa pa'doanganga. Nia' doa nomor 1, punna kibacai, insya Allah, teaji katte nataba. Inni sumpaga Rabbighfirli punna kibacai, Bu, kiamalkangi, katteji naruai katuoanta nataba, talluji taua nataba. Pa'doangang anne. Mingka nia' doa nomor 1 lalang Kuranga, punna kibacai, bukan hanya kita dan orang tuata nakenna, yang ngaseng bija-bijanta ammoterang nataba ngaseng. Bahkan yang masih hidup, nakenna semua, nataba ngaseng. Jadi punna kibacai na pa'doanga, Pak Bu, tenamo kisessa ambacai Fatihah, tau matea se're-se're. Biasa kan punna eroki kiringangi Al-Fatihah, kuniakkangi bacang Al-Fatihah almarhum anne, kuniakkangi bacang Al-Fatihah almarhum anne. Sessa duduki. Sessa duduki punna tasse're-se're anu, kibaca. Annemi nakana, oh, tu panritaya napangajariangki, ulama mengajarkan ini doa dalam Al-Quran kita baca, Iya, satu kali kibaca, semua keluargata yang masih hidup, bahkan yang sudah meninggal dunia, nenek-nenetta, bahkan sampai tujuh keturunan, tujuh generasi, nataba ngaseng ini pa'doanganga. Ero' ngaseng pa'doanganga, Bu, eroki. Bu, mauki tauki doanya ini? Semua orang nakenna keluargata yang sudah meninggal. Mauki? Kalau pulangki ke rumahta, bukaki Al-Qur'anta, kalau ada di aplikasi Al-Qur'anta, kibukaki ri HP-ta, ada di dalam surah Ibrahim ayat 41. Sikali pakulangi di, surah Ibrahim ayat 41. Bagaimana bunyinya, Pak, Bu? Tabe', sama-samaki' di. Bismillahirrahmanirrahim. Sama-samaki', Bu. Karena itu Al-Quran, bahasa Al-Quran, salaki' sedikit, lain artinya. Beda kalau bahasa-bahasa lain. Kalau bahasa-bahasa lain, punna bahasa-bahasa maraenganga, punna salaki' sikede', amminra sikede' battuanna, singkammaji anunna battuanna, minra bacana singkammaji battuanna. Beda punna bahasa Al-Quran. Bahasa Al-Quran, salaki' sikede', maraeng battuanna. Punna bahasa maraenganga, contoh bahasa Bugisi'. Punna Bugisi' se'rea akkana berre'. Bugisi' se'rea akkana behe', ka tau sango, singkammaji berasa'. Bugisi' se'rea nyarang, Bugisi' se'rea angkana nyahang, tau sango, singkammaji jarang battuanna. Mingka punna bahasa Al-Quran, salaki' sikede' maraeng battuanna. Contoh, punna ri lalanna Alhamdu, surah Al-Fatihah, diapalaji Alhamdu? Diapalaji? Ammarang tala seperti apa lagi? Alhamdu, ihdinas siratal mustaqim. Battuanna, tunjukilah kami jalan yang lurus. Apa na jalan tol? Mentang-mentang bane tol ka battu rinni. Jalan yang lurus, di. Injo huruf so njo, budi, huruf so. Punna kiciniki injo tulisanna huruf so. Ihdinas siratal mustaqim, artinya tunjuklah kami jalan yang lurus. Punna kipinrai so a'jari sa biasa, sa, injo tallua titti'na, tallua giginna, ihdinas siratal mustaqim. Bukan lagi artinya tunjukilah kami jalan yang lurus. Amminrai battuanna, tunjukilah kami jalan ke kantor polisi. Injo bayang te kamma tau antama penjaraya punna nabaca. Contoh lain, contoh maraenga di, punna nakana pabanga ri masigitta, biasa jaki langngere pabang, Bu, biasa jaki. Ka tena tu harapang punna pabang, mana bangsa dilangngereki. Punna rilangngere pabanga ri masigi, "Hayya 'alas shalah." Battuanna, mari kita sholat, sudah benar. Kalau so-nya diganti menjadi sa, "Hayya 'alas salah." Punna kilangngerika sala memammi. Apalagi punna akkanami, "Hayya 'alas salah." Reppiki maika. Punna hayya 'alas shalah, mari kita sholat. Punna hayya 'alas salah, mari kita angkat senjata. Maiki bundu. Tikamma tau barajama, punna rikiuki mae a'bundu. Injo bahayana. Nasaba' ngapai, Pak, Bu? Nasaba' anjo dalam Al-Qur'anga nia' rikanaya huruf hijaiyah, di. Rikanaya huruf hijaiyah, maraeng ngasengi tappuanna, beda-beda penyebutannya. Satu gigi, tiga titik, namanya sa. Apa, Bu? Sa. A, ba, ta, sa. Tekamma tau batena nappu huruf sa, cappa'na lilaya, ujung lidah ketemu pangkal gigi atas. Injo ri cappa'na lilaya, pasigappa ri bokoanna giginta rate. Sa. Sa. Mingka punna tena giginta dallekang, tunrung sampimi sa. Akkulleji. Gappa gigi palsu tommi kipake. Kipassa tommi kana sa, ta'littaki sai anjo giginta. Paji punna ta'litta na dirappungi punna antama ri solonganga. Jadi banding tunrung sampingi. Jadi punna dal make titti arenna za. Ro make titti arenna za. Tallu giginna tena tittina sa biasa. Tallu giginna, tallu tittina arenna sa. Do tena make titti arenna so. Beda-beda di. Jadi kiulangi Pak poin sumpaga, tallu giginna, tallu tittina apa, Bu? Sa. Tiga gigi tidak ada titiknya namanya sa biasa, sa. Satu gigi, tallu tittina arenna sa. Punna tena giginna, ompong. Tapi di sama-samaki baca surah Ibrahim ayat 41. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Nabi makkalau. Oh, doa makang, astagfirullah. Salai, cipuru' ngasemmi kapang taua. Mentang-mentang tiapa tassungke kanre jawaya. Ya, tapi salai, salai, salai. Doa makang yang tadi. Iya, doa nganre sumpaika. Ulangi, ulangi. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana ghfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab. Dibaca pintallu le'ba' sambayang, di. Rabbana ghfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab. E Karaeng, pammopporo dosaku, ampuni dosaku, dan dosa kedua orang tuaku, serta dosa orang-orang yang beriman pada hari terjadinya kiamat. Pammopporang dosaku, pammopporang dosana orang toaku, siagang dosana sikontu bija-bijangku." Nataba ngasengi taua, tau tallasa' kamateang nataba. Punna anne pa'doangang kibaca. Kitutupi doa sapu jagat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Kituki limanta pa'bu. Nampa ri sapuang ri rupanta, nakke lalang atinta, "Eh, Karaeng, tarimai pa'doangangku." Anjo rahasiana. Jadi, Bu, kalau punna pa'doa taua, kalau kita berdoa, usahakan satukan kedua tanganta seperti ini. Kita menyatukan kedua tangan. Kenapa? Menurut Profesor Doktor Herunding, ulama besar yang berkebangsaan Malaysia, beliau mengatakan bahwa itu Nabi kalau berdoa sering menyatukan kedua tangan seperti ini. Kenapa? Ada dua kemungkinan, nia' rua kemungkinan. Pertama, punna ripasse're limaya pappala' doang, anjo jai kigappa punna nia' ero' nasareki Allata'ala, betul? Punna kamma anne limaya, kalau begini tanganta banyak didapat, Bu, betul? Coba maki pala' canggoreng kamma limanta, rassing tu canggoreng. Mingka punna kamma tattumpa-tumpa canggorenga. Kemudian yang kedua, kita menyatukan kedua tangan, itu gampang ditiup setelah berdoa. Walhamdulillahirabbil alamin. Diusap di wajah. Satu kali tiup jaki. Mingka kalau kita pisahkan tanganta punna ripassalaki limanta, setengah mateki antuiki. Alhamdulillahirabbil alamin. Setengah mateki. Mingka punna nia' tau pappala' doa, kalau ada berdoa seperti ini boleh, tidak salah ji, benar ji juga. Mingka lebih afdal ki, la'biriki punna pammai passe're limanta pappala' doang, nasaba' ngapa ripinawangi batena pappala' doang Nabita. Jamaah Tazkiratul Maut yang selalu dirahmati oleh Allah, tabe' Pak Bu, mohon maaf. Karena waktuta sudah lewat 1 jam, sebenarnya masih banyak yang mau disampaikan. Tadi tujuh kewajiban orang hidup terhadap orang meninggal, baru satu disampaikan. Insya Allah di lain waktu, di acara yang berbeda, saya akan sampaikan. Bukan cara takziah bahaya itu, di doang itu tau mate. Jadi insya Allah mana acara apa saja, punna niaka riundang, orangnya mas saja, kusampaikanki anjo kewajibanna tau tallasaka mae ri tu matea. Yang kedua, Bu, mohon maaf, tadi kulupa kusampaikan, kaluppai kurampeangangki ngaseng, iami antu tentang tanda-tanda kematian. Sumpaga ero' bahaski, mingka serius duduki, kuluppaimi kubahas. Apa anjo tanda-tanda kematian, Bu? Nia' antu tanda-tanda kematianna taua, punna sibilangngang allo sebelum moterangki, nia' tanda-tandana. 40 allo tau sebelum moterang, nia' tanda-tandana. Siminggu, tallungallo, bahkan siallo sebelum tammoterang, nia' ngaseng tanda-tandana. Injomi riolo tau toanta, nasaba' antu riolo tau toanta ka tena sekolana, mingka appilajarang ngaseng ri tu panritaya, di anua, di ilmu hikmaya. Nasaba' ngapai riolo tau toanta punna eroki moterang, naisseng intu, tena naisseng allo kamateanna, mingka naisseng kana ambanimi a'jala'na, nakana, "Teamako nia' lampa, kio' ngasemmi sare-sari'battannu, ana'-anakku, nasaba' ngapai tenamo kapang kusallo kulampa." Annemi tanda-tanda naisseng anne tau toanta riolo. Mohon maaf, anne bangngia eroka sampaikangi, mingka wattuta ammalomi, terbataski, insya Allah di lain waktu punna dipasigappaki, kalau kita bertemu kembali, maka kita akan bahas tanda-tanda kematian atau kewajiban orang hidup terhadap orang yang sudah meninggal dunia. Tapi Pak Bu, mohon maaf, sebelumna kipammari anne ceramaya, sebelum kita akhiri tausiah ini, kita sama-sama mendoakan kedua orang tua, mendoakan orang tua kita semua, terutama lebih khusus, terkhusus kepada totoa mala'birinta almarhumah Ibunda Halijah Deng Sunggu binti Sangaji Deng Talli. Semoga Allah mengampuni segala dosa-dosa beliau. Allah menerima segala amal ibadahnya. Allah melapangkan kuburnya. Allah memberikan kesejukan di alam barzah. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menempatkan almarhumah di tempat yang layak di sisinya. Wabil khusus keluarga yang ditinggalkan, semoga Allah senantiasa memberikan mereka kesabaran dan ketabahan atas ujian dan cobaan ini. Tapi Pak Bu, saya berdoa kepada Allah, kita tundukkan sejenak kepala kita semua, lantas kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sekalian, jamaah Tazkiratul Maut, para orang tuaku, para seluruh jamaah yang hadir malam ini. Kami memohon dengan hormat, appalaka mae ri katte ngaseng, sempat dulu wattunta untuk sama-sama kippala' doang mange ri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakkammi apa, mudah-mudahan insya Allah.